السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل نعمة الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wal fudhala, para kiyaè, wa nakhussu bi dzikri akhina fillah walillah, Al-Karim Ibnil Karim, Kiai Qaidul Khair, alladzi akramna, Kiai Muhammad Jufri, bân jhughân dâ' sadhâjâna para kiyaè laènnèpon sè ta' bisa èsebbhut asmaèpon tong-settong. Tapè ta' ngorangè rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' sadhâjâna para alim, para ulama, para kiyaè sè sanget dhân kaulâ molja'aghi tor èmolja'aghi sareng Allah. Bân jhughân dâ' sadhâjâna pejabat pamarènta, baik ABRI, TNI, Polri, sipil, sampè' ka sè neggu' bedhil, langkong-langkong Pa' Kalèbun sè sanget dhân kaulâ hormatè. Bân jhughân dâ' Muqassimul Auqat sè ampon parèngè bâkto dâ' dhân kaulâ mator sakalangkong, jazakumullah ahsanul jaza. Bân jhughân dâ' Sohibud Da'wah èngghi kènto Bapak Muhammad Juri sakaluwarga sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi, sè ampon kasokan ngonjhâng dhân kaulâ. Mandhâr moghâ sadhâjâ kènto abhâkta manfaat bân barokah. Mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong-langkong kamantan sè duwâ' sè berbahagia. Saporana sè bânnya' kaloppaèn. Dâ' macatetan. Adhu, sangala' malarat. Oh, bânnè. Èngghi kènto Ananda Dzinnurain kalabân Nur Sri Wahyuni. Mandhâr moghâ dhâddhi kalowarga sè barokah, sakinah, mawaddah, warahmah, ghâdhuwin toron soleh bân solehah. Amin, Allahumma. Sabellunna mangèrèng sareng-sareng mojhi sokkor dâ' ka Ghustè Allah kalabân pamator, alhamdulillahi rabbil, shalatullah wa salamuhu. Mandhâr moghâ kaator dâ' Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pamator, Allahumma shalli ala Muhammad. Pa', Pa', oy-oy ghighin jârèya. Tèmbhâlin kèyaè nèka dhâlem sanèka, Pa'. Ma' ta' langkong. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èotos ka muka bhumè ka'ènto kaangghuy nyamporna'aghi akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Innama ka'ènto adab maksur, bi'satur rasul mahsurun fi makarimil akhlak. Jadi jelas, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ke muka bumi ini hanya untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak sè ghântheng mon tèmbhâlin kèyaè, dhâlem dâ' iyâ. Pa', oi. La engko' sangghuwin kancan ro pola. Dhâlem dâ' iyâ. Nga' bu-ibu nè mon tèmbhâlin kèyaè, dhâlem. Bu. Loh, kan? Pènter. Ulangin polè. Bu. Ibu. Dijâ' ter-malèter. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Intina, ghulâ bi' sampèyan ngèrèng pagghun, noro' pato, noro' bunte' para alim ulama kènto warasatul anbiya, penerrossa para èngghi, èngghi. Langkong-langkong ghuru-ghuru ngajhina sampèyan sè bâdâ è kanto nèka hormatè. Mon sampè' ghulâ bi' sampèyan nyakè'è atèna ghuru-ghuru dân ghulâ ajunan sadhâjâ, ya Allah. Nomer sèttong, bhâkal ta' paju omongnga sampèyan. Nomer duwâ', èlmona bhâkal ta' manfaat. Sè èkatako' sè nomer tello', tako' matè. Su'ul khotimah. Na'udzu. Na'udzu. Ulama kèyaè nèka sè malaè ghulâ bi' sampèyan bisa bhidhâ'aghi kamma sè hak, kamma sè batil, kamma sè haram, kamma sè halal, dâ' remma duwâ'na bhâjâng. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, nèka èlmo partama. Mator sakalangkong, ghi. Adhu, duwâ'ân kana' ètè bi' aèng potè. Sakalangkong. Èdu'aaghin binèna mandhâr ngandhungnga polè. Kèng HP ghâgghâr kalaghi, yâ. Adhu, sossa. Langkong, ghi. Abâ' mèja. Èngghi. Tako' cicir. Pon. Sè nomer duwâ', dân ghulâ panjhennengngan sadhâjâ wajib asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi, èngghi. Anapa polana mangkèn roba-robana corona pon ngallè, ta' èngghi? Corona pon sobung, ta' èngghi? Songghun corona nèka bâdâ napa sobung? Bâ ma' bherritana cè' bânnya'na corona. Bâ ta' langkong ra-ghârâ corona ghulâ bulân Rebbâ, molaè tangghâl 10 sampè' tangghâl 30, nèka 58 undangan batal kabbhi. Bulân Sabâl prèi total, padahal full dân ghulâ. Alhamdulillah, barokana corona, Bu' Nyaè pènterra juwâlân. Pertama sè èjuwâl sello', kedua ghellâng, katello' kalong, adâ' gundul satèya. Ra-ghârâ corona. Mon lakar bâdâ mandhâr sobungnga, mon sobung mandhâr tadâ' polè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Duh, bâ ta' langkong, tarètan, ta' langkong. Bânnè ghulâ kèng nyangkal bâdâ corona otabâ tadâ', bhunten. Malaèkat nèka èotos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon nyarè orèng sè ju'-toju' neng è majelis dzikir, neng è majelis salawat. Nyarè malaèkat nèka dhi bârâ', dhi dâjâ, dhi tèmor, nyarè'è. Lastarè kènto mator dâ' ka Allah, "Ya Rabb, qad wajadnahum, engko' la katemmo bi' orèng ju'-toju' neng è majelis dzikir, è majelis ilmè." "Ma jazauka ya Rabb? Apa les-bâles orèng ghânèka?" Langsung, "Ya Allah, subhanallah." Lastarè kènto, orèng sè ju'-toju' neng majelis dzikir sareng Allah Ta'ala bhâkal ta' èpacalaka'. Padâ pas pangajiân ra-ghârâ corona pas nan ta' ollè. PSBB. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Èngghi mon sè niyat ngajhi kènto, ya Rabb, can malaèkat. Mon tara ngajhi ro-moro pas nondhu', nondhu', nondhu'. Bânnè aghârâbâs aèng ma'rèpata tapè ghâgghâr jhâila. Kadhi napa kènto? La yusyqa jalisuhum. Ta' bhâkal èpacalaka' ongghu jhughân orèng sè ju'-toju' neng majelis dzikir. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lha nèka non mandhâr moghâ terros lancar, terros aman. Amin Allahumma. Ya Allah, ghulâ nèka labu, ghulâ ollè 17 arè. Ghulâ mangkèn èterrangngaghi bânnè kennèng panyakèt stroke ghulâ. Ghulâ nèka labu, bângkong ghulâ tabhujhek. Dhâddhi ghulâ ta' ngennèng ajhâlân, tanang ghulâ cèkot. Ètalè'è nèka. Ra-ghârâ ghulâ ta' ngennèng jhâlân, tanang ghulâ cèkot, bhâdhân sehat, bujel ka attas, bujel ka bâbâ, ta' sehat sakalè. Mangka sala sèttong dhâbuna imam, neng è sala sèttong kètab èterrangngaghi, rejekkè sè palèng mabâ dârâjhâddhâ èngghi kènto harta benda. Rejekkè sè palèng penting adalah kesehatan. Lha nèka, penting kesehatan. Paghântengngè nga' ghulâ mangkèn nèka, non. Paghâghâ'è, mon la sakè' nga' rèya. Adhu, masè Bu' Nyaè raddhin, nganggur, nè', nganggur, haram nganggur. Adâ', mon karep bâdâ, pala' calèker. Allahu Akbar. Mangkana sampèyan sokkor, parèngè sehat sareng Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Carana sokkor, ayo ibadah pamapan dâ' ka Allah. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Sè nomer tello', rejekkè sè palèng utama èngghi kènto ana' sè soleh, sè solehah. Paghântengngè sampèyan, pasogi'i sampèyan, pasèhatè sampèyan. Mon ta' andi' ana' soleh bân solehah, calaka' ta' calaka'? Calaka' ta' calaka'? Tapè rejekkè sè samporna èngghi kènto ridhâna Allah Subhanahu. Lha, nèka penting. Carana nyarè ridhâna Allah, ghi' ngèrèng mon bâdâ pangajiân hadir, apa polè pas èonjhâng, rabu. Nèka neng-sennengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ju'-toju'na sampèyan nèka non sajjhâm èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi bhâghus daripada asadhâka jhârân 1000. Sajjhâm. Ompamana 2 jhâm, 3 jhâm. Enga' ghulâ, berangkat molaè dhuhur sampè' mangkèn. Ghi' ta' palèman, bârâmpa jhâm jârèya? Arè ghânjhârânna tho', ghi' ta' sangona. Sangon bârâmpa? Ta' tao. Kèng ko' matoro' ka Pak Juri, jhâ' parogi. Bânjâ ko' jhâu, arè jhâu la, jhâu. Kèng mon sampè' kèyaè mènta'an sango, bâh, berarti kèyaè apa jârèya nyamana? Kèyaè toma'. Ta' ollè rep-ngarep dâri orèng rè, ta' ollè. Kèng mon ta' èsangoè, èdântè'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Rè ta' tegghâng èajhâk maca sholawat, poron. Ghellâ' ustad ghellâ', masyaallah. Anyanyi, anyanyi, nyanyina Mat Tombu'. Ya Rasulullah, dâ' remma ghellâ'. Ko' kaloppaèn. Ayo, Ustad. Coba sholawat, Tad. Ya Rasulullah. Ayo, Tad. Bâh, mayu. Engko' sè maca syi'ra. Sampèyan sholawat, ya. Ayo, mic. Nah. Ghulâ mon manjheng bit-abit, ghulâ ta' patè kowat ghulâ. Toju' polè, ghi. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawat, ya. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sadhâjâ. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Allah. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Mellè sapè, jhâ' nyarè sè celleng. Massè bâ-jubâ kor rajâ tandu'en. Mon alakè ka Kè Wahyuni, jhâ' nyarè sè ghântheng. Massè bâ-jubâ, sè penteng rajâ tabun-tabun dâ' remma. Rajâ taweddhu'en. Nah. Rajâ tabu'en, ghâbây apa mon rajâ tabu'en? Ngala' kabâ' ghâ' talèna paghâr. Mon abinè ka Kè Din, jhâ' nyarè sè raddhin. Massè bâ-jubâ, sè penteng dâina lèbâr. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Sadhâjâ. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wa daraji. Akfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Potè nyembur nyamana olar. Mon samèyong nyamana kocèng. Malem minggu ka Kè Bub ollè kalowar. Kèng ta' ollè nyambi lakèna orèng. Nah. Entar tasè' mangkat ghu-lagghu. Dâ' remma terrosan rè. Engko' mon la ghellâ' rè saya malu saya. Potè nyembur, nyamana olar. Marè la ghuru, yâ? Oh, marè. Entar tasè' mangkat ghu-lagghu. Ngala' todhi' ma' nyango lebbet. Bukka' kakè. Mon dhi' lakè ta' ollè salingku. Tako' ètemmo, èlongnga èpakertep. Betul? Betul? Sholawat. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Intina sanèka. Ghulâ bi' sampèyan nèka orèng binè', nèka khusus orèng binè'. Jhâ' nyarèyan lakè sè ghântheng tapè sè rajâ tawadhu. Tapè dhâng-kadhâng jhâman mangkèn nèka ta' mèlè, non. Ta' mèlè napa? Ta' mèlè meskipun andi' tawadhu atau ta' andi' tawadhu, sè pentèng so. Èngghi, èngghi. Dhâng-kadhâng èlamar na'-kana' pondhughân. Wuh, la, ma' èlamar jârèya. Duwè pakanna kètab konèng pola. Jhâ' ro ghu'-tegghu'na kètab kobârâ' ka tèmor. Bâ ta' langkong saporana sè bânnya'. Lakèna sampèyan mangkèn atanya'a ghulâ, alako napa? Atanè, negghu' napa? Landhu' bi' arè', sampèyan èpakanè landhu' bi' arè'? Kan bhunten. Èngghi, èngghi. Intina odi' è alam dhunnya nèka ghulâ bi' sampèyan ghellem iman bân takwa dâ' ka Allah, insyaallah èparèngè rejhekkè ta' èka-sangka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, untuk menjadi orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi nyarè santrè. Bâ ta' langkong. Masè ghântheng, bisana soghi, tapè bângal ka mattowana. Ghâbây apa? Lah, mon adzin nèka insyaallah jiyâ nondhu'. Wo, tawadhu'na ghâghâ, apa kèng bârâ' kèlong, wo, ta' tao kèya. Din. Sènga' kèya. Nah, marè ngoca' qabiltu nikahaha wa tazwijaha bi mahril madzkur, bâjâ bân-sarobân tanggung jawab dhunnya akhèrat jârèya. Jhâ' mèkkèr macetthot malolo. Bâ ta' langkong kawâjibhânna rèng lakè' macetthot rèng binè' rè sakalèyan, jâ. Seumur hidup. Yâ, mon samènggu kowat du kalè, yâ du kalè. Mon kowat tello kalè, yâ tello kalè. Mon bân arè, yâ ta' apa-apa kèya. Sri Wahyuni, hati-hati. Yâ. Huhui. Masya Allah, nèka luar biasa, non. Lambâ' haram dhâddhi adzin, bilân negghu' Sri Wahyuni. Ta' ollè. Haram. Tapè mon satèya, masè kopra engko'na. Ghânjhârân malolo, negghu' tanang 10, nyèyom pèpè 30, nyèyom dâi 40, bibir bi' èlong 50, merkes 75. Tanang sèttong jârèya, hao. Mon tanang duwâ', hao, tos 50. Mon bâk santa', ho, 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 bitong dhibi'. Tapè mon nèka, bu, lakèna sampèyan, na', rakan sampèyan, bu, insyaallah ghântheng tawadhu. Amin Allahumma. Sènga', jhâ' pakanè jârèya malolo. Dhâhir nyarèyaghi sè pan-mapan kèya. Nèngalè Sri Wahyuni dhi jhâu dhi semma' pagghun raddhin jârèya. Lagi apolong bi' sampèyan ollè 2 taon, bu, kalembun. Jhâ' pakroè pakanè dun bohong bân arè. Adâ' sè ngersèt-ngersèt akento'. Akento', Lè', dun bohongnga kalowar ka'è. Iyâ, mon bisa Sennèn rawon, dâ' iyâ. Salasa soto, iyâ. Rebbhu bakso. Kemmès satè, dâ' iyâ. Jum'at masakan Padang. Nah, dâ' iyâ. Minggu jalan-jalan. Nyarè rawon, ghulâ kambing, dâ' iyâ. Dâgghi' pagghun karo ko' kerrèng, tahu, tempe, ko' kerrèng, tahu, tempe, dun bohong. Iyâ mencret Wahyuni. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâlâko pacakang. Kèng ma' bâdâ pamapan. Rè-bhâreng rejhekkè ta' èkasangka sareng Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Iyâ, rèng binè' iyâ dâ' iyâ kèya, mon nyarè binè', jhâ' nyarè sè raddhin. Iyâ, mon bisa sè raddhin, sè tawaddun mapan, sanèka. Mon teppa' kadhungan rèng binè' sè kalèro, ya Allah. Raddhin ollè tèngkana. Ding la alakè ollè 3 taon andi' ana' duwâ', wuh, ècampolèyaghi sè lakè'. Wuh, ko' jhâ' tao alakè kakè karè ollè ko' ta' alakè. Sampè' cèng-cèng-cèng. Adhu, mari, karo, karo, karo. Engko' ma' èpasossa, engko' bilâ raddhin, mencret, ko' jhâ' mencret. Adhu, adhu, adhu. Bâlânjhâ la rang-rang tokolan kerrep. Bâdâ ta' bâdâ? Orèngnga dâteng. È kemma? Shallallahu ala Muhammad. Pon. Nèka sè palèng penting, èngghi. Maksod ghellâ' dâina lèbâr, rèng binè' atèna sè jembhâr sanèka. Ngartè ka salakè', salakè' ngartè ka sabinè'. Èbâlânjhâi bi' salakè' 100.000. Panyaman bibirra lakèna nè, sanèka. Langsung massa'aghi rawon, sanèka. Mon pètto lèma', Kèyaè, iyâ jhâ' rawon. Ko' ajâm kalèmèra. Mon 50, iyâ ta' osa ko' ajâm, jhâ'. Ngala'aghi ko' cakalan. Ngan maronggi. Mon 40, iyâ ko' cakalan ta' osa, ghântè tahu bi' tempe. Mon 20, iyâ karopok ko' kerrèng ngan maronggi. Mon 10, ngan maronggi bi' karopok. Mon 5.000, cèngè tok la, cèngè, cèngè. Mon 2.000, tapok mowan salakè' jiyâ, na'. Ollè apa bâlânjhâ 2.000 jârèya? Èngghi, èngghi. Kèng ko' matoro', na', dhâddhi rèng binè', mon la dhâddhi binè rèng lakè' kakè, na', Sri Fayuni, jhâ' ngal-bângal ka salakè', ghi. Dhâggi' mon ècellok pas atowat. Lè', Wahyuni, apa? Bâdâ apa sè malok-colokan malolo? Bâdâ apa sè jakola tao bâdâ dâpor paghi lok-colokan? Bâdâ apa? Torkop, Din, torkop, Din. Orèng binè' mon cellok rèng lakè' rè, "Lè', dâlem, Ka'." Dâ' iyâ. Dibâbân rèng lakè' sowarana, "Lè', dâlem, Ka'. Lè', dâlem, Ka'. Lè', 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 lè'." Aduh. Yâ, mon teppa' ka rèng binè' sè ta' teppa', ya Allah, saporana sè bânnya' nèka survei membuktikan janda dan duda lebih banyak. Kenapa, Kiai? Karena salakè' mati kada'. Ma' bisa mati kada', katobukan èsentak bi' sabinè'. Ghu-lagghu jâgâ tèdung, "Lè', ghâbâyaghi kopi." "Kopa kopi, kopa kopi, ghulâna tadâ'." Adâ' salakè' la ngèndhing, tar ngarè' ta' ngopi kanan. Dâteng ngarè' palèman, "Lè', ko' ngakana." "Iyâ la kan ngakan, jhâ' karo ngakan, maghi atarè mon tao rè'-kèrè'. Lentar ka dâpor, ah." Mangkat salakè' ka dâpor. Dhing la bukka' totopanna nasè'en. "Ya Allah, dâ' jhuko'en. Lè', ma' dâ' jhuko'en, Lè'." "Adhu, ma' la nyanyi-nyanyi. Apa la bâdâna la kakan, yâ. Abâlânjhâ ta' patè bânnya' jiyâ, cerèmè colon." Iyâ pola bâdâ lor-tellor ceplok, rè', tellor ghuring. Apa? Tellor ceplok, tellor ghuring. Iyâ mara mon tellor kakè ghuringnga. Oh, mon sampè' nga' jârèya salakè' mengngè ghu-lagghu, mengngè ghu-lagghu. Mon nga' mangkèn pas andi' panyakèt mengngè, jhâ' sambi ka rumah sakè', èkabâlâ corona. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Sènga', rèya polè. Dhâddhi rèng binè', dhâddhi rèng lakè', jhâ' selingkuh. Sènga' ngastètè. Mon sabinè' sampè' selingkuh, ètemmo salakè', mah, èpakèrtep èlong kakè nè. Èpakèrtep. Salakè' iyâ dâ' iyâ kèya, pajhujhur. Satu selamanya. Dâ' iyâ. Mon kobâsa, iyâ terserah. Iyâ engko' ta' ngalarang, jhâ' Allah ta' ngalarang. Kèng jhâ' cem-macem, karo ngandellaghi odi' malolo. Sè budi pangarè' pangètèngèn. Abâ'na binè polè, torkop rapa. Jhâ' rèng-rèng lakè' kadhung ta' bhendher, ta' entos, adhu, bâlânjhâ rang-rang tokolan kerrep. Abinè malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Bâh, orèngnga dâteng. È kemma? La shalli ala Muhammad. Bâ bâdâ neng è adâ' orèng, tarèng engko' jârèya. Sènga', tanggung jawab kakè la, Na', satèya. Tanggung jawab, tanggung jawab. Kèng kakè tojjhuna rè, Na', tanakahu wa tanasalu, nika bân kakè kabbhi, bân aghâbây ana' kakè kabbhi. Jhâ' KB nè, ta' ollè. Pabânnya' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng mon aghâbây ana' jhâ' bân-sarobân nyarè dina sè mapan. Enga' malem mangkèn Jum'at, wah, kèyaèna molè pacetthot ta' pa-apa jâ. Sunnah Rasul jâ. Nyarè sè mapan, malem Jum'. Jhâ' bâ-ghârâbâk dhân-bâdhân. Sabto la Sabto, celleng la celleng, nè. Adâ' ana'na laèr ngaburin soblhughân. Tengngarè, jhâ' ghâbây ana'. Dimma kakè, Lè'? Tangkèng, Ka'. Dijhâ' kalowar, Lè'. Dimma, Ka'? Ko' pentèng ka kakè. Macetthot. Tengngarè macetthot, ghi' ta' mandi kanan. Adâ' Wahyuni ngandung laèr, ana'na obun ngarebbhâ. Nyala'aghin sapa? Mon terros kadhi napa, Kèyaè? Mandi kaadâ', Cong, Zin. Mandi kaadâ', mon aghâbây ana', mandi kaadâ'. Marè mandi awudu. Marè awudu, asolat sunnah du raka'at. Marè solat sunnah du raka'at, pas langsung ngajhi kaadâ'. Jhâ' nya'-bânnya' sajus. Bâjâ ko' ta' malaèn kakè, ko' ta' malaèn kakè. Bânnya' ghâllu, Kèyaè. Yâ, kulhu bhâi tello kalè. Sri Wahyuni è dâlem siap-siap kèya. Adhândhân paraddhin, bâun paro'om. Dâ' iyâ, acella', alipen, asidu, niyat ngormat sè lakè'. Sanèka. Orèng binè' dhâng-kadhâng ngala' sè nyamana dhibi'. Mon entar pangajiân, din-raddhin. Mon neng è bungkona adâ' ngangghuy daster pè'-kepè'en beddhâ. Bâun paè. Adâ' dhing sè lakè' nyèyom apa kercet kabbhi. Paro'om rèng binè' rèya, dâ' iyâ. Langsung tok-tok labâng kamar. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum ya Babar Rahmah." Jawab Wahyuni, "Waalaikumsalam ya ahlal jannah." Bukka' labâng, cèthèk, krowèk. Ngatèla' lakèna, ghântheng bâuna ro'om, kakè senyum na' sakalèyan. Senyum sakalèyan, ghânjhârânna padâ bi' ongghâ hajji sakalèyan. Mon senyum lèma kalè, lèma hajji. Mon nyengngèr malolo, ghilâ jârèya, ghilâ. Langsung kala' tanangnga sèyom. Kèng jhâ' bâk-ghârâbâk langsung, Din, panasèn kaadâ'. Jhâ' ro-moro palebbhu prosnèlèng jârèya. Mon langsung prosnèlèngnga palebbhu, bâ, lekkas rosak mesin jârèya. Èngghi, èngghi. Parèksa kaadâ', kontakka odi' palèng jâ'. Ebbella pècè', tin, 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 tin. Nah, ghânjhârân kabbhi jârèya. Ngangghuy damar talè ngarè, ta' osa talè ra'-tèra', Cong. Remmang-remmang rowa. Mon ra'-tèra' ghâllu ngarè, Sri Wahyuni tako' todus. Jhâ' patè'èn, pas papetteng, ella, Cong. Arapa, Na'? Tako' lopot. Polana bilâna bâdâ kajhâdhiyân. Ato, èko, mantan anyar. Ato, Lè', jhâ' towat ko' todus ka bapa'. Lopot, Ka'. Oh, lopot. Èncan sè lakè' padâ goblok, Ka'. Korang dâmma, katasan sakonè'. Aduh. Ta' ollè jârèya. Aduh, emang. Kèngèng mon sebelum maso' prosnèlèng jârèya, maca du'a kaadâ'. Du'a jima', mon bisa tambâi akhèr sorat Taubat. Sanapa kalè, Kèyaè? 21. Mon ta' apal è bâlâna, yâ, bi' ko'. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Sebelum prosnèlèng maso', ajârèya bâca kaadâ' 21 kalè. Mbah Masar apa? Ajunan toman ngoddi kèya, mbah toman, tanya'aghi Bu Nyai, aro Bu Nyai noro'. Ta' langkong Bu Nyai, ta' langkong Lè'. Èngghi napa, Ka'? Engko' aghâbây ana' rè dhâddhi ana' soleh bân solehah. Kakè la siap, Lè'? Iyâ la siap, Ka'. Ko' ghi' maca du'a kaadâ' yâ. Bârâmpa kalè, Ka'? 21. Bo, ceppa' santa' bi' ko', Din. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ollè pèttong kalè, ollè bârâmpa, Ka'? Ollè pètto'. Korang bârâmpa, Lè'? Anu, Ka', korang 14. Terrossaghi, Lè'. Iyâ la, Ka', nangghung. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ollè 14, Bu Nyai ta' ghâdhântèn, langsung bângkong ètegghu', ètajâ'. Mo, maju la, abi ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Intina, Cong, Ni', kakè terro dhâddhi kalowarga barokah, ayo rèng lakè' bi' rèng binè' saling pangartèyan. Sè nomer duwâ', mon bâdâ pa-apaan jhâ' karep dhibi', ayo musawaro. Nomer tello', harus saling mangala. Nomer empa', harus saling tolong-menolong. Insyaallah kalowargana barokah. Amin, Allahumma amin. Jagalah kesetiaan, jhâ' sampè' selingkuh. Arèya neng mon ètemmo sè lakè', ètemmo sè binè', èpèkkèr, tep èlonga. Nèka è dhunnya, apa polè pagghi' neng akhèrat. Apa polè rèng binè' sampè' selingkuh dâri rèng lakè', ta' langkong haram hokomma rèng binè' nga' jârèya maso' sowarghâna Allah Ta'ala. Naudzu, naudzu. Ta' langkong, Ni', molaè mangkèn jhâman mon ta' ro-karowan, jâgâ lèsanna, khusus rèng binè' rèya. Jâgâ lèsanna. Tèmbhâng ghâbây arasanan orèng, mangowa ghâbây adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Ghulâ mangkèn nèka, non, model nga' nèka bâdâ sè arasanan. Mon Kè Bu Nawas molaè lambâ' kacamataan malolo. Yâ rapa' sambina. Jhâ' engko' nyambi kacamata dhibi'. Èbukka', ta? Èbukka', yâ. Kor talè arasanan polè, lè, yâ. Ternyata lebih ganteng ta' pakai kacamata, yâ. Tapè engko' mon ta' kacamataan ta' nyaman, yâ. Tètè sapotè. Nah, lebih gagah, ghi. Arapa ma' nga'-nganga'an? Hah? Ma' nyambi ghun duwâ' kacamata. Arapa sambina, arapa? Jhâ' engko' nyambi dhibi'. Engko' ngessa' dhibi'. Sè kacamata tang mata. Dhibi'. Arapa sampèyan ma' noro' nyo'-nyo'? Arèya kacamata sakte, kacamata sakte rè. Tembus pandang. Ma' bisa kèya tembus pandang, adâ' kacana. Iti jalaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Pon, ghulâ ta' kowat ghulâ ju'-toju', ngètèk ghulâ. Sè terakhir, mandhâr moghâ dhân ghulâ ajunan sadhâjâ langkong-langkong kamantan sè duwâ' ollè syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ, jhâ' maca sholawat poron, koplo, Cong. Kèng laguna bhârengngè conto kadâ'. Ta' osa kakè, engko' ta' tao lagu ghellâ', mon rèko tao. Laguna lagu Si Putri Sinden Panggung. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi'a sya'sani wa daraji. Afatan yaji, ya jiratan alamin. Ya uhailal judi wal karami. Bisa, ghi? Yâ, torè abhâreng langsung musik, Cong. Ya Rasulullah. Ulangin. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Sadhâjâ. Ya jiratan alamin, ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Rèpote dhâddhi wong wèdok. Korang bâlânjhâ motone malèro'. Apa polè sabhârâng larang, korang bâlânjhâ bângal ngajhâk to'. Ma' tao sampèyan. Masjiddhâ pon ta' rang-korang, sabhâjâng kèng ma' rang. Èsarè'èn ternyata padâ jhâghungan, èkèdingngaghi rundingan nyarè apal. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Rèpote dhâddhi pakalèbun. Apa polè teppa'en sompek? Ta' nyaman ongghu dhâddhi pakalèbun. Orèng panyarèngan bânnya' sè ghi' ta' majâr. Ma' tao. Rèpote dhâddhi Ayo, Bu. Rèpotta dhâddhi mangkat ghu-lagghu molèna bengngè. Kadhâng èna' dhâddhi kèyaè, marè ngajhi engko' molè pastè diberkati. Kadhâng-kadhâng yo lega disangonè yo ta'. Mohon maaf, Pak, Bu, saya ke sini niat ngaji karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan cari amplop, apalagi isinya. Tidak. Tapi mohon maaf, kalau saya sampai tidak diamplopi, kan saya rugi. Kalau saya rugi, kan nanti pulang saya kan dimarahi Bu Nyai. Kalau Bu Nyainya marah-marah terus, kan saya takutkan pergi. Kalau Bu Nyai pergi, kan aku susah cari lagi. Iya, kalau sama dengan Bu Nyai, kalau tidak sama, kan aku rugi dua kali. Aghâjâ', aghâjâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasul. Allah, Allah salamun alaik, ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Pon. Ghulâ nerrangaghi nèka. Syi'iran sè partama ghi' bhuru napa? Rèpottè dhâddhi wong wèdok, korang bâlânjhâ motone maloro'. Nèka pon marè jellassaghi ghi' bhuru ghi. Èngghi, èngghi. Ah, mon mangkèn sabhârâng larang, sampèyan bâlânjhâna korang, jhâ' atokaran ghi. Ghulâ matoro', jhâ' atokaran, can ghellâ' saling pangertèyan. Mangkèn sè palèng terakhir, mangkèn bânnya' masjid pon ta' rang-korang, masjid pon pan-mapanan. Èngghi, èngghi. Kèng sè abhâjâng rang-rang, rang. Bânnya' polana orèng ngako aghâma Islam kèng ta' abhâjâng. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng adhâteng? Akalambhiyân apa? Hah? Ta' onèng? Bâ ta' langkong, saporana sè bânnya', mon karo songko' potè, surban, jubah, jhâ' dâl-andâllaghi. Allah nèka ta' nèngalè potongan ghulâ bi' sampèyan. Allah nèka ta' nèngalè dhunnyana sampèyan. Walakin, tatapè sè ètèngalè sareng Allah Ta'ala napa? Qulubikum, atè dhân kaulâ sareng ajunan, wa a'malikum, bân amal dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Pasoghi'in orèngnga mon ta' abhâjâng, ètono, ètono. Kèyaèna sacaca, sadhâbu, sacaromo è adâ' rèya. Nyoro abhâjâng, kèng ghulâ bi' sampèyan ta' abhâjâng, ghulâ pribadi pas ta' abhâjâng, èpopo kaadâ' masè kèyaèna. Masè nyamana Abu Nawas, èdhu-ghendhu'aghi. Digendhu'-gendhu'kan. Bâ ta' langkong, nèka bâdâ haddhâng ghulâ, sopir ghulâ nèka. Cong, bhâjânga. Ka jeddhing ghulâ arangka', ngala' wudu terro abhâjânga. Ta' langkong, arapa? Kèng tako' ghulâ dâ' ka Allah. Orèng mon terro bisa omong ètto' ta' bisa ngalakonè, ancor kaadâ', ancor kaadâ', ancor kaadâ', ancor. Ancor. Arè karo ling-selingan dâ' enna', tabbhuwin, ancor kaadâ', ta', endang, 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 endang. Èngghi, èngghi. Sènga' la ngastètè. "Ma salakakum fi saqar?" Arapa kakè ma' bâdâ è dâlem naraka Saqar? Qalu, ajâwâb kabbhi rèng ahli naraka Saqar, "Lam naku minal musallin." Engko' rè polana ta' toman orèng odi' è alam dhunnya nèka bâgi empa'. Bâdâ sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bâdâ sè nyaman è dhunnya, nyaman neng akhèrat. Sè nomer duwâ', syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ta' nyaman neng dhunnya, tapè nyaman neng akhèrat. Sè nomer tello', sa'idun fid dunya, tapè syaqiyun fil akhirah. Nyaman è dhunnya, tapè ta' nyaman neng akhèrat. Sè palèng calaka' nèka, syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. La malarat odi'na è alam dhunnya, kèng neng alam akhèrat èdhu-ghendhu'aghi. Na'udzu. Na'udzu. Mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ termasuk orèng sè nomer sèttong, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Nyaman è dhunnya, nyaman neng akhèrat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bâ ta' langkong, kèng matoro', matoro'. Meskipun sampèyan pon la ahli ibadah, ahli abhâjâng, dâina sampè' celleng, sènga', jâgâ atèna kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' sampè' riya', jhâ' sampè' sombong. Èngghi, èngghi. Bânnya' carètana neng è kètab orèng ahli ibadah, orèng ahli sujud, tapè maso' naraka. Arapa polana, ton? Ta' langkong. Ta' èjâgâ atèna. Atèna ta' èjâgâ. Sèttong riya, duwâ' sombong, tello' èrè bân dengghi ghi'ân. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Dhâng-kadhâng marè ka Mekka la tello kalè, ghi' senneng arasanan orèng. Ghi' senneng èrè dengghi ghi' bâlâ tatangghâ. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Mon kèro-terro asongkona potè neng è pondhuk Sidogiri bânnya', è Bhângkalan bânnya', è Dhemmangan. Mellè ka 10.000 la songko'an potè. Ghâbây apa karo songko' potè mon atèna blâk-perro'? Ghâbây apa songko'an potè mon atèna celleng? Èngghi, èngghi. Dinah masè songko'an celleng, kor atèna po. Mon bisa songko' potè, atèna iyâ po. Nèka sè palèng penting, tarètan. Allah paghi' ta' nèngalè pasèra-pasèra ghulâ, sè ètèngalè takwana dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi, èngghi. Orèng sè molja mongghu Allah, èngghi bânnè orèng sè soghi, polana dhâddhi pejabat, DPR, presiden, apolè ghun karo RT. Jhâreng dhâng-kadhâng è Jhâbâ nèka, nyangka dhâddhi RT, jhâlânna la ta' padâ. Biyasana jhâlân biyasa dâ, yâ, mangkèn pas ngomong. Mon bâdâ bherrâs raskin, adhu, cè' ghâghâna. Karo tatangghâna sè mèlo, fakir miskin ta' mèlo. Bâdâ ta' bâdâ? È dinna' bâdâ? Bu RT taè jiyâ nyaman. Bâ ta' langkong. Apa polè tara polè sasongkon potè, dâ' bânnè hajji, tang umroh, polana ta' ècaloka' towan ta' atolè. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ kèya. Orèngnga dâteng. Kaya apa karo songko'? Polana dâteng umroh, polana ta' ècaloka' towan, ajhuwâlân ta' ètanèngè. Buk, mellè roko', ta' ètolè. Buk, mellè roko', ta' ètolè. Bâdâ sè dâteng nomer duwâ', "Buk, towan, mellè terasi." "Adhu, bârâmpa, Nè', bârâmpa, Nè', bârâmpa?" Tèng lebbi dâ' abit sè mellè roko' dâteng kaadâ' ghighir. "Buk, engko' rè teng kaadâ', mellè kaadâ', ko' nyambi pèssè arè pèssè halal, ollèna pèlo konèng, ko' ma' ta' ètanèngè andi' kakè." "He, sorry ya, sorry. Buk towan gitu loh. Engko' marè dâteng umroh, marè salameddhân, ngabi' bânnya' ko', buk-kebbhughân, tambâi towan, buk towan gitu." Molè dâri toko, wa tolè, "Buk towan taè, buk towan taè." Sènga' ngastètè. Èngghi, èngghi. Termasuk ghulâ nèka, bâh, cem-macem. Ella. Jaminan sowarghâ, matowa, sowarghâna sapa? Sowarghâna sapa? Ma' ta' langkong. Sowarghâ nèka bâdâ è bâdân ghulâ sareng ajunan dhibi'. Allah nèka ghulâ bi' sampèyan bisa onèng Allah, mon ghulâ bi' sampèyan onèng ka bâdân ghulâ dhibi'. Èngghi, èngghi. Soalla dân ghulâ ajunan nèka, non, jhubâ' beccè'na ghulâ bi' sampèyan, sampèyan sè onèng dhibi' sareng Allah Ta'ala. Èngghi, èngghi. Mangkèn ghulâ mangkèn ghâghâ nga' nèka. Cè' ghâwadhâ masè marè labu nga' rèya. Cè' ghanassa sakan-akan. Ghulâ èjhellingngaghi ghanas, ghâghâ nga' nèka, kèng aèb ghulâ polana ètotop sareng Allah Ta'ala. Mangkana ghulâ mangkèn nèka andi' nè'mat sater, andi' nè'mat sè ètotopèn sareng Allah Ta'ala. Aèb-aèb dân ghulâ ajunan. Bayangkan mon aèb ghulâ ka sampèyan, kajhubâ'ân ghulâ bi' sampèyan, ta' ètotop sareng Allah Ta'ala, abu, ano' jhurunno' sampèyan. Jhâreng dhâng-kadhâng abhâjâng mon abhâjâng, entar ngarè', è bâbâ rebbhâ, è tengnga bohong bi' sabbrâng. Katès, kacang, jhâghung, sabhârâng ghenna'. Lè', ko' tengnga arè', nyambi panci. Bâ, nyambi panci, Ka'. La dâ' enna' la jhâ' bânta. Èbukka'è kandhâng, koncon rebbhâ, tengngana sabbrâng, jhâghung, kacang, katès. Adhu, alhamdulillah, Ka', arè ta' osa abhâlânjhâ samènggu, bo, padâ bi' sè binè' jârèya. Sènga' masè lakon ngarè'. Ngastètè. Èngghi, èngghi. Intina hati-hati. Ya muqallibal qulub, sè membolak-balikkan hati, ghulâ bi' sampèyan, tsabbit qalbi ala dinik, tetteppaghi dân ghulâ sareng ajunan neng aghâmana Allah, è jhâlân siratal mustaqim, sè jhejjhek, sè bhendher, sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâjâna abhâjâng, yu abhâjâng, bâjâna alako, ayu alako. Sènga' laranganna Allah jhâuwin, parèntana Allah ayu lakonè. Insyaallah ghulâ bi' sampèyan salamet dhunnya akhèrat. Allah ta' mèlè orèng kamma, orèng kamma, bhunten, non. Èngghi, èngghi. Langkong-langkong mantan anyar ghânèka. Mon sampèyan takwa dâ' ka Allah, andi' karowadhân èparèng jhâlân kalowar sareng Allah Ta'ala. Wa yarzuqhu la yahtasib, bân bhâkal èparèng rejhekkè ta' èkasangka. Amin, Allahumma. Jhâ' kobâtèr ta' ngakan. Ghulâ bi' sampèyan jhâ' kobâtèr ta' ngakan. Allah nèka adu'um rejhekkè, non. Ta' adu'um ponapa. Saporana sè bânnya'. Kèng dhâng-kadhâng orèng nè ta' aromasa. Duh, kol bârâmpa rè ko'. Duh, ta' paddhâng kok. Oh, sajjhâm la. Lanjut. Terus. Insyaallah kok molaè matè marèn kok. Kok ya manjheng ngètèk kok. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Kènga'è, odi' è alam dhunnya nèka tojjhuna bânnè nyarè dhunnya, tapè onto' akhèrat. Betul? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dhunnya kènto tegghâl sabâna akhèrat. Ngèrèng odi' nèka pamapan, non. Pamapan dâ' ka Allah, jhughân pamapan dâ' ka padâ manossana. Kènga'è ghulâ bi' sampèyan sadhâjâ bhâkal... Sapa sè ta' matè rèng odi' alam dhunnya nè matè, kap? Rèng soghi, rèng ta' andi', sè ghântheng, sakodhungan konèng, sakodhungan celleng, sakodhungan mèra, sasokan celleng, sasokan potè, kiyaèna. Oh, bagus, mon jârèya. Segghut nyongngo' tang YouTube jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Èngghi, èngghi. Lamon la matè ghulâ bi' sampèyan, napa sè èandellaghi? Napa sè èatorraghi dâ' ka Allah? Orèng matè ta' nyambi napa. Orèng matè ta' abhâreng pasèra-pasèra, tapè sè bhâkal abhârengngè ghulâ bi' sampèyan èngghi kènto sèttong, sadaqah jariyah. Nomer duwâ', èlmo sè manfaat. Nomer tello', ana' sè soleh, sè bisa du'aaghi dân ghulâ ajunan. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Sadaqah jariyah sè partama. Mangkana orèng odi' è alam dhunnya jhâ' rè'-cerrè'. Kanto bâdâ rèng cerrè'. Bu, ma' bânnya' malolo linna arè. Ma' ta' langkong. Mon orèng cerrè' nèka, non, ta' langkong. Ta' osa sampè' ka padâ manossana. Kocèng bhâi noro' bâji' ka orèng cerrè' nèka. Orèng cerrè' nèka kocèng noro' bâji'. Mon dhâbuèpon Kanjeng Nabi, mon orèng cerrè' nèka, non, ta' langkong saporana. Ba'idum minan nas, jhâu bi' manossa. Ba'idum minallah, jhâu bi' Allah. Ba'idum minal jannah, jhâu bi' sowarghâ, tapè qaribum minan nar, semma' bi' naraka. Lha nèka, non. Orèng cerrè' nè, non, ta' langkong, ta' osa sama manossana, non. Kocèng bhâi noro'. Nèka carètana bâdâ. Orèng cerrè' aghudhing jhuko' binggul. Seng. Ko' tongkol, ko' pèndhâng. Mon rèng Madhurâ ko' napa? Ko' pèndhâng. Ko' cakalan. Biyasana ko' pèndhâng, ko' cakalan mon èghuring bâuna dâpa' man-kamman. Sedangkan kocèng èparèng kalebbiyan andi' penciuman yang sangat tajam. Betul? Kocèng ngèdhing. Nyandher sè nyama kocèng, pola ollè to'-bunto' bi' lang-tolang, bi' thak-cèthakan lumayan. Ternyata orang yang menggoreng ikan itu adalah orang cerik. Kucing itu nyampe di rumahnya, di dapurnya, langsung diketik. Ditendang itu. Diketik itu sangat kaja sekali. Dari kajanya itu sampai ngaltu keluarnya labang itu. Katanya kucing itu, "Ngeong, ngeong." Ada lagi kucing yang datang satu, "Ngeong, meong." Ètanya'aghi bi' kocèng sèttonga, "Kamu mau ke mana?" "Saya ngèdhing baunya ko' pindang digoreng. Mungkin saya dapat cithak bi' buntu'," jârèya. "Bu, jangan masuk kamu." "Kenapa?" "Saya mari diketik." Ngetiknya itu tidak pelan-pelan, kaja sekali. Sampai ngaltu di luarnya labang saya. Kalau sampean ndak percaya, ini lihat, bang-gibang saya culpak, jârèya. Dhâddhi kocèng sè duwâ' ghânèka ta' lebbu ka dâlem, neng è lowar. Dhing lebbi abit orèng sè marè ghuring jhuko' nè kalowar, kocèng amonyè neng è lowar. "Meyong, meyong, meyong, meyong." Songghun ghulâ mon ngartè bi' sampèyan todus ka kocèng. Arapa? Bi' kocèng èkoca'èn, "Sè cerrè' kalowar, sè cerrè' kalowar, sè cerrè'." Allahu Akbar. Kocèng bhâi noro' bâji'. Napa polè ghulâ bi' sampèyan? Èngghi, èngghi. Bân polè partama, Kanjeng Nabi awasiat dâ' Sayyidina Ali, haram hokomma, bâdâ orèng tello' golongan sè haram hokomma maso' sowarghâ. Pasèra? Sè èsebbhut partama, "Ala kulli bakhilin," sabbhân-sabbhân orèng cerrè'. Èsebbhut partama sareng Kanjeng Nabi. Orèng cerrè' haram hokomma maso' sowarghâ. Naudzu, naudzu. Mangkana kaulâ bi' sampèyan ngèrèng, jhâ' rè'-cerrè'. Nèka sè bhâkal abhârengngè dhân kaulâ sareng ajunan, pagghi' è alam kobhur, bilâ ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', èngghi kènto, èlmo sè manfaat. Mangkana kaulâ bi' sampèyan mon aomong ngastètè, jhâ' sampè' bân-sèrobân, tako' bâdâ nèro, tako' bâdâ ngalakonè, secara tidak sengaja dia akan menjadi ilmu manfaat. Èngghi, èngghi. Termasuk orèng binè' rè, mangkèn osom a-TikTok, èngghi. Osom a-TikTok. Terro bânnya' sè nge-like, bânnya' sè suka, adâ' pas nalem kamar, pas abhâha'an ètto' iyâ-dâiyâ'ân. Bâdâ ta' bâdâ? Arè ma' serrèng aghellâ', arè serrèng nyongngo' arè berarti arè. Sampèyan ma' onèng kèyaè nyongngo' ko' sakalèyan. Njo' an-an sapa rè nyangko. Bit-abit karo èbukka' ghân sakonè'. Arèya mon ta' èkosot sampè' kiamat, dhâddhi sodako jâ' arèya èlmo manfaat kèya jârèya. Ta' langkong ghânjhârân, dhusa sè bhâkal ngalir terros ka orèng sè ngalakonè ma'siyat, ngastètè. Pas ètèro bi' orèng laèn, bujân bânnya' dhusana sampèyan. Sènga' ngastètè. Ngastètè. Nèka aghuru ka sampèyan, sènga' rè, na'-kana' kè'-lakè' rè polè. Dhâggi' pas aghâbây TikTok sè ta' ghenna rowa. Alonca' è songay pas abângkang dâ. Bâ ta' ollè kèya jârèya. Dhâggi' pas ètèro bi' orèng laèn, dhusa kèya jârèya. Ajârèya èlmo manfaat kèya jârèya. Kadhi napa carana? Ayo kita kasih contoh yang baik-baik. Mungkin ètèro bi' orèng-orèng, insyaallah dhâddhi èlmo manfaat sè baik, baik. Èngghi, èngghi. Sè nomer tello', èngghi kènto kaulâ mon nabi sampèyan bi' sèdhâ, pagghi' èngghi kènto sè bisa ngèrèngè du'a ana' soleh bân soleha. Penting, penting. Mangkèn ra-ghârâ corona bânnya' na'-kana' ta' abâli ka pondhuk mangkèn. Sidogiri ghi' ta' abâli. Tangghâl sanapa taon, èng, oh, bâri' ngara 22, bâri'. Bânnya' na'-kana' mangkèn ta' abâli ka pondhuk. Arapa ta' pernah? Ghârâ-ghârâ pergaulan. Adhu. Mangkèn na'-kana' lakè', na'-kana' binè' ta' Jhâbâ, ta' Madhurâ. Lap-balapan malolo. Sènga', Cong. Cong. Sènga'. Mon bâdâ malaèkat noro' bunte' è budina kèna, masih ghâ' ghi' ghâghâ, ghi' ngodâ è dhâbu nyabân bâ, teppa' nompa' dâ montor, matè kèya, na'. Adhu, mon nompa' dâ montor, ya Allah. Vario. Ereking. Ètarjâ ghu-lagghu ta' dhi'-odhi'. Treng, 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 treng. Treng, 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 treng. 75. Pas nompa' Pak Juri. Anapa Pak Juri? Ètarjâ ta' dhi'-odhi', Jong. Oh, coba tarjâ polè. Treng, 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 treng. Dusung, dusung. Oh, busin jârèya Pak Juri. Oh, mon dâ' busin matè, Tong. Iyâ, Pak Juri. Terros dâ' remma, Cong? Mon busi matè, kala' pakalowar busi jârèya. Terros, kosot koncon. Insyaallah odi' busin marè. Mon jhâ' aghellâ' kè, hahaha, jârèya pandhâman. Pèkkèr man, busin dâ' montor rèya, Ti. Pèkkèr man-dâman rèya. Pola sangguin busin Pak Juri pola, ya. Èkosot koncon. Pagghun ta' odi'. Marè pas yoker lobângnga. Ternyata dhing yoker lobângnga, ètes odi'. Ngecratat, ngecratat, èko. Odi' la, Cong, èko. Mon odi' palebbhu Pak Juri. Èpalebbhu bi' Pak Juri, èpasekken, set, ètarjâ, odi' ongghu. Reng, reng, teng, reng, teng, teng. Jhâreng 75 tanggi. Iyâ ta' nga' ghellâ' romo nyèna, bâghellâ'-ghâghellâ'ân. Kamma Pak Juri, entar ngarè', Cong, ngalakan jhâghung. Jhâlân ongghâ toron. Di lao' ongghâ-ongghâ'ân monyèn laèn. Mon sapa' tak laèn polè, ninja, patak tak laèn polè. Brum. Brum. Dar! Nabrak bu. Mon la dâpa' ka bâjâna, Cong. Mon la dâpa' ka bâjâna. La ètolès sareng Allah Ta'ala. Abâ, masih ghi' ghântheng. Papènterrè nompa' sepèda. Abâ, tabentor, na'. Masih kèyaèn, rè. Mon lakar bâjâna èpotong bi' Allah. Bâ potong kèya. "Illa ma kataballahu lana," kecuali orèng sè ta' ècatet sareng Allah Ta'ala. Mon la sè ècatet masè kèyaèna, bâ, kèmpor kèya. Mètanèng jhâlân ghulâ mangkèn. Ta' bisa yâ-diyâ'ân kèya. Adâ' la. Masè nompa' motor anyar. Adhu, pagghun sakè' bengko ngaram rè. Ya Allah, mandhâr bellessa Pa' Juri marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la dâpa' ka bâjâna, "Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Adâ'. Ternyata sè tabra'an, ternyata Misto, ana'na Misnati. Tatangghâna Misnaya. "Ti, Misnati, Misnati. Apa ya, apa ya, apa ya?" Misto labu nabrak bu, Misto labu. Jhâ' dhâddhi tokang petenna, kèng. Jhâ' dhâddhi tokang petenna. Enjâ' engko' la jherrâ, ambu lako ambu. Dhâbuin Kè Bu Nawas, ro, ta' ollè asal-asalan orèng, ta' ollè petennaèn orèng. Soalla orèng jârèya haram maso' sowarghâ, mon sampè' dhâddhi tokang petenna, dhâddhi orèng asalan orèng. Arapa congkorna? Misto labu, Misto! Adâ' nyamana Misnati jârèya ta' toman ngajhi. Dhing la èentarèn ka parapatan, Misto matè ongghu ajhânarat, langsung acerrèng. Adhu! Kakè ma' cètèghâna, Cong! Kakè ma' cètèghâna, Na'! Adhu! Mon karo engko' aghidhu' 9 bulân 10 arè. Sè kadhissèr bapa'na kakè lambâ' terro andi' ana' kakè, ya Allah, entar ka dokter, entar kèyaè, entar asarat, ajhâmo sèyang malem, sampè' èbhila'è ka'-rangka'an, Cong. Can Misnaya, "Sabbhâr, Ti, sabbhâr, Ti, kabbhi rè bhâkal abâli ka Allah. Ta' osa sampè' ka kakè, malaèkat Isra'il pencabut nyawa juga akan mati, Misnati. Jangan khawatir, yang penting ikhlaskan anakmu, ikhlaskan. Pelka', Ti." "Iyâ, yâ, ngènom kadâ' ngènom, iyâ." Adhu, ta' dhugghâ tangan. Adhu, bengkong nyok-nyok. Pelka', pelka', Ti. Oh, pagella' la, yâ. Pagella' sè ngènom masang tako'. Bengkong nyok-nyok. Kaso'on yâ, mo. Nyaman nèmo rè. Ah, nèmo ghâni nyaman. Andi' ana' nyamaè ana' pamapan ghi. Jhâ' nyamaè nga' ghânèka. Sopir ghulâ jiyâ nyaman nèmo. Ennè rè nyaman artèna tek-cotek, emmo rè tamanco'. Dhâddhi jârèya artèna tek-cotek tamanco'. Mon alangkong, pa-napa bhâi mon ngèkotè tuntunan Rasulullah bhâkal saè. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon andi' ana', Sri Wahyuni bi' Din jârèya. Andi' ana', pamapan nyamana ana'na kakè nè'. Ah, nyama sè Islami. Kèng mon ta' tao artèna atanya kadâ' ka Ustadz Muhammad Jufri, bi' ka Qaidul Khair. Ghânèka, dhâggi' pas nyamaè dhân-bâdhân. Ana'na kakè sapa nyamana? Ibnu Syaiton, bâ. Ajiyâ na' poton sètan jiyâ nyamana. Atanya ka kèyaèna kadâ'. Nyama dhân-bâdhân, bâjângaghi andi' ana' pas nyamana nèmo. Ayo. Pas dhâddhi kèyaè, dhâ' remma sè nyellok. Ta' osa sampè' dhâddhi kèyaè, dhâddhi penyanyi bhâi sè nyellok kan bingung. Bagaimana yang sebelah kanan? Lanjut. Belakang lanjut. Di depan bapaknya yang ganteng-ganteng lanjut. Masih bersama New Palapa. Umpama. Mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah artis kita yang sudah tidak asing di kota Sampang, Madura, Saudara Nemo. Ta' nyaman, jâ'. Mangkana nyamaè ana' pamapan. Bâjângaghi pas dhâddhi kèyaè polè. Adhu, pas dâ' remma. Mangkana nyaman presiden nè sè palèng mapan mon can ghulâ. Molaè dhâri awal sampè' mangkèn, coma sèttong. Sèra? Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Ghâghâ mon cellok. Hadirin sidang paripurna yang terhormat, mohon berdiri sejenak untuk menyambut kedatangan Bapak Presiden kita, Bapak Presiden Republik Indonesia, Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Ghâghâ ta' ghâghâ? Bayangkan pas nyaman presiden nèmo. Ayo, dâ' remma sè nyellok. Hadirin sidang paripurna yang terhormat, mohon berdiri sejenak untuk menyambut kedatangan Bapak Presiden kita, Bapak Presiden Republik Indonesia, Insinyur Nemo. Tanya, tanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Pon, abâli polè. Nèka lebbi-lebbi bhâi. Yâ, cola lebbi la. Abâli ka Misnaya. Saporana sè bânnya'. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Tèng la marè ngènom Misnati jârèya adâ' langsung acerrèk polè. Waduh! Nèser ta' nèser? Sedangkan ana'na ghi' ta' toman abhâjâng, ghi' akalajâr ka bârâ' ka tèmor. Ngèrèng dân kaulâ sareng ajunan, jhâ' ro'-noro' na'-kana' mangkèn. Ayo, ana' nèka sakèra atoro' dân kaulâ sampèyan sebagai orèng towa. Èngghi, èngghi. Bâ ta' langkong saporana sè bânnya'. Bâjâna abâli mondhuk, pabâli mondhuk. Ta' ghellem, tokol. Ètokol mèngghâ dina la torot. Torot la dina. Adhu, padâ emma' mon la mèngghâ. Ta' langkong saporana. Sampèyan mon karo kana' jhâ' katako', tapè tako' dâ' ka Ghustè. Ah, nèka mon pas mèngghât, sampèyan ta' andi' tanggung jawab paghi' neng akhèrat. Urusan ikatan batin, èngghi lakar wajar, sèra sè tèghâ ka ana'. Èngghi, èngghi. Tapè lebbi tèghâ sampèyan maso' naraka, napa sampèyan tèghâ nokol ana'? Mango' tèghâ nokol ana', katèmbhâng tèghâ sampèyan ngocol ana' maso' naraka. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bi' sampèyan nèka, non. Ngèrèng. Potra-potrè dân kaulâ cithak. Bentuk jadi anak karakter yang soleh dan soleha. Lastarè kènto mon la èpamondhuk, marè sanèka èparaji, èpakaluwarga, èparaka, ompamana pagghun dhâddhi ana' ta' bhender, nèka bânnè tanggung jawab dân kaulâ ajunan. Allah Maha Onèng. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan nèka, non. Kènga'è, odi' è alam dhunnya nèng sakejjhâ'. Napa sè èarep kaulâ bi' sampèyan? Napa sè èdhântè' dân kaulâ sareng ajunan? Sobung, kecuali matè. Terro soghi, dhâng-kadhâng ta' ghi' soghi. Èngghi, èngghi. Dhâng-kadhâng bâdâ sè soghi, jhân soghi, tamba jhâu ka Allah. Ghâbây apa? Èngghi, èngghi. Ta' langkong saporana sè bânnya'. Kaulâ nèka bânnè kèng ngabâlâ, kèng karo maènga'. Mandhâr kaulâ dhâddhi wasiyat dâ' dân kaulâ dhibi', jhughân dhâddhi wasiyat dâ' ajunan sadhâjâ. Intina kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, ta' kamantan laju, ta' kamantan anyar, ta' pèssèra bhâi orèng. Ayo dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. Mon generasi muda kita baik, insyaallah negara ini akan baik. Betul? Kalau generasi mudanya rusak, insyaallah negara ini juga akan rusak. Khususnya kepada perempuan. Ngastètè dhâddhi rèng binè'. Ngastètè. Èngghi, èngghi. Jangan terbuai dari rayuan cinta. Dhâggi' pas èbâghi kabbhi. Kakè cinta enjâ' ka engko'. Iyâ mon cinta mara bâghi anona, no. Anu, anu, anu. Tèng lebbi abit pas ngandung kadâ'. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Adâ' dhilâ ngandung kadâ', adâ' bâ tatangghâ mabârâ' pas nyemmonè. Can mellè bola, ma' mellè ghedhungdhung. Can ghi' asakola, ma' la ngandung. Dah. Rosak ta' rosak? Rosak ta' rosak? Bânnè ghun karo kalowarga sè todus, sataretanan todus, tatangghâ todus. Pa' kalèbun jhughân noro' to. Ah, nèka, ngastètè, jâgâ ana' dân kaulâ ajunan sadhâjâ, rè salamet dhunnya akhèrat. Rè bisa abhârengngè dân kaulâ è alam kobhur sampè' ka alam akhèrat paghi'. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Intina terakhir, nèka kalambhi sè terakhir, pon. Oh, èngghi. Sè palèng terakhir, intina kaulâ bi' sampèyan, ngèrèng dân kaulâ ajunan, pamapan dâ' ka Allah, ngèdhing adzan, ayo sabâ' lako ghâllu ghânèka, jhâ' norotè rèpot, ayo asolat. Lastarè asolat, ayo alako polè. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Ah, nèka dân kaulâ sareng ajunan bâjâna alako, alako, bâjâna ibadah, ibadah, bâjâna istirahat, ayo istirahat. Bhunten, Allah nèka ta' marowet, Islam nèka jhughân ta' rowet, Kanjeng Nabi nèka jhughân ta' marowet, Islam nèka rahmatan lil alamin. Kaulâ bi' sampèyan ngèrèng pamapan bi' padâ manossana, ayo bi' bhâlâ tatangghâ bi' sataretanan jhâ' atokaran. Kaulâ bi' sampèyan todus sebagai orang Islam sampè' ta' rokon bi' bhâlâ tatangghâ. Islam nèka tèngghi dârâjhâddhâ. "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam nèka tèngghi dârâjhâddhâ. Kaulâ bi' sampèyan kodhu todus ka orèng non-muslim, ka orèng selain Islam. Mon sampè' kaulâ bi' sampèyan ètèngalè dhâddhi orèng sè serrèng atokaran, sè serrèng èrè dengki bân bhâlâ tatangghâ. Èngghi, èngghi. Jhâ' ragu karo ra-kara dun bohong, ra-kara rebbhâ la atokaran, sokèr sampè' matè. Sènga', lho, jhâ' sampè' nga' nèka, non. "Duribat alaihimud dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Ta' langkong kaulâ bi' sampèyan mon ta' terro ghâgghâr ka jhurâng yang hina, jhurâng narakana Allah, ngèrèng pamapan dâ' ka Allah, jhughân pamapan dâ' ka padâ manossana. Nèka sè palèng terpenting, tarètan. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon sampèyan kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng andi', orèng cokop, ta' èangghep imanna, mon sampè' sampèyan bi' kaulâ sampèyan kennyang, tapè tatangghâ kaulâ bi' sampèyan bâdâ sè kalaparan. Naudzu. Dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan pamapan dâ' ka Allah, jhughân dâ' pamapan dâ' ka padâ manossa. Dhâddhi rèng seppo dhâddhi conto dâ' ka ana'. Ah, nèka Zain bân Sri Wahyuni rèya para' bhâkal dhâddhi rèng seppo. Ayo pamapan molaè satèya, rè dhâddhi conto dâ' ka ana'-ana' sampèyan. Mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ tamaso' orèng sè takwa dâ' ka Allah. Mandhâr moghâ na' poto dhân kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè soleh bân soleha, solihin was solihat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ tamaso' orèng sè ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi kèto rezeki sè palèng samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhân kaulâ sareng ajunan salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sè terakhir, palèng sè cè' terakhirra, ta' langkong dâ' para alim, para ulama, para kèyaè, asatidz wal asatidzah sè samè rabu kanto. Ghulâ nèka bânnè rèng alim, napa polè allamah. Ghulâ nèka bânnè kèyaè, napa polè ulama. Kèng ghulâ nèka ka kanto nèka memenuhi undangnèpon Pak Juri. Ghulâ samajâ dâteng, ghulâ tako' andi' otang mon ta' dâteng. Èngghi, èngghi. Nah, mangkèn pon ghulâ dâteng, meskipun apidato cak-rècok molaè dâri awal sampè' akhèr nèka, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo manfaat bân barokah. Mon bâdâ sala nèka kabudhuwân dhân ghulâ ta' langkong ghulâ nyo'on sapora, èngghi. Dhâddhi ghulâ mangkèn mangkèn nèka bânnè kèng lebbi alim dâri sampèyan, punten, punten. Ghulâ mondhuk lambâ' nèka madrasah kanan ghulâ ta' lulus. Ghulâ kèng ollè barokah ghuru, ollè barokah rèng seppo, dhân ghulâ sampè' mangkèn la'-nola'a onjhângan, ghulâ ta' kabuwâ' kalèndher. Bânnè kèng teppa'an paju saporana bânnya', teppa'an laris. Bânnè. Mon ta' langkong saporana sè bânnya', mon bâdâ bhendherrâ nèka semata-mata dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon bâdâ kalèron nèka budhuwân dhân ghulâ, ghulâ nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Sampèyan pon intina, ghulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng sè takwa nèka pon cokop, ta' èngghi. Ngajhi ghulâ bi' sampèyan, ghulâ ngajhâk takwa sampèyan dâ' ka Ghustè Allah nèka tok pon. Dhâddhi ghulâ nyo'on tolong dâ' ka ajunan ngèrèng pamapan ka Allah, pamapan dâ' ka manossa, ayo patakwa dâ' ka Allah, dhâsarèn kalabân atè sè èkhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cokop sakènto pamator, korang lebbi ta' langkong nyo'on sapora. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.